Marteze amañ zo tud 'ba ar sal ha 'neus klevet kaoz deus ar c'hazh du. Ar c'hazh du, hezh a gar aour. Me 'm eus klevet a dud lavar hennezh a gar aour. Marteze zo lod all 'neus klevet lavaret pa peus ur c'hazh du met du paotr an arder, ben ret eo deoc'h dalc'h anezhañ ma peus c'hoant dont pinvidik. Ha bez zo c'hoazh ar marc'had bremañ zo 150 vloaz zo e oa o foar 'ba Gourin, foar ar richer du. Ha ouzh ar foar-se ne oa ket oa ket o foar giz ar re all peogwir pehez de bren ur c'hazh du de foar ar richer du de Gourin de roll ar c'hazh deoc'h ha war ar marc'had de roll skol an arc'hant d'ar heul. Met goude 'vez lavaret deoc'h penaos 'raok war-dro da gazh du. Peogwir dav ober war e dro 'giz-tro war-dro o bugel. Ne ro dezhañ yod gwinizh, ro dezhañ da zen deus bronn o vagerez ha goût lakaet o c'hael lakaet da gousket war o c'hael bihan. Hag e-se ma vez tud amañ 'ba ar sal ha n'eus c'hoant da zont pinvidik, marteze pa vo graet 'benn ar pas ar bloaz-mañ na 'benn ar bloaz da zont, e vin kant vloaz all marteze, vo dare foar Richard Du 'ba 'ba Gourin. Ar c'hazh du-se peget p'ez debret anezhañ peus da ziwall memes tra peogwir tout 'meus ket lavaret tout dec'h se giz Pierre ha neuze se Marc'harid pe ar Jean Marc'harid na klevet kaoz deus ar c'hazh du. Oh là n'eo ket dram n'on ket pinvidik ha met ma vije bet pinvidoc'h ma vefen bet erruoc'h errusoc'h. Ha e-giz-se n'eo ket gouren de foar ar Richard Du. Foar Richard Du e gouren n'eo ket met ur wech ar bloaz Mar Nedeleg. Hein, graet tro ar foar gantañ, ur wech, graet tro ar foar, oa ket kalz tud da. Muioc'h oa tud se klas gwerzh e kicher du, ni oa klas tud oa klas prenn e kicher du. Ma, memes tra, graet an dro an div wech da, ar wech ma c'hallan gwell memes tra, ri a oa brav memes tra. Ma, ha heñ, Pierre a ra reiñ, ma c'hall, marteze se Vo dav d'en prenañ memestra. Evel deiz ar gwech penn-grenn dezho an dra an en prenañ an kalz an brav. An du pou peogwir se leuhe re se e blev anezhañ ken du all oa. Hag neuze en en prenañ ni a oa lavaret te, te oa lavaret te, giz me lavaret te da da, roit out gwinez dezhañ, roit dezhañ da zen se deus Bruno Maguez, giz o bugel bid, a lak anezhañ ba o c'hael bin. Ha deut ar gêr gantañ. Ha oan ket bet paz ebet 'ba ar gêr gantañ, oa ket ur c'hael bin dezhañ 'ba kichen tan, lec'h oa tomm, ket ur c'hael bin. Ha benn e viz ro div dezhañ d'e zebr. Ha peogwir se Marc'harid oa dou oa bet dougerez dija, hag o bugel bin oa n'a ket met daou viz pe dri viz, hag na lez forzh pegen, ro lez dezhañ eus mont a ran. Hein? Ha hemañ aes, ha bemnoz, giz ar richard bremañ, tout ar richard zo a gichen, Tout ar richard vez-te-noz, get bemnoz, he dreuz an menez, dreuz tout ar parkeier, dreuz e berr he du de foñs ar mor du-he, degaet aour. Hag ma 'm eus klevet lavar, met n'on ket sur, met klevet 'm eus lavar memestra, tud là ha 'neus gwell anezhañ tont ar gêr en-dro, ha pa oa tont ar gêr, eus ar gwell gant o biz vel-gen, leun, leun, leun aour. An dro da sac'h aour, o chapeled aour. Aze, ben oa bet tri miz, per miz, pe miz, seizh miz 'ba en, oh, feiz zo ha deut pinvidik bras. Met ar pezh emañ ket lavar dec'h demañ, ar zut pa brenez anezhañ n'oc'h ket evit dalc'h anezhañ pas da buhez tout, peus n'oc'h ket met dalc'h anezhañ just pas d'an amzer peus lâret da pas d'an term peus lâret d'ar perc'henn da peus prenet anezhañ peget amzer anezhañ. Ha hezh a ra an daou-mañ amañ, oh 1940 zo bet pinvidik ru, hetegezh oa lakaet un term c'hwec'h miz. Miz, c'hwec'h miz, miz ar foennoù kwa. Miz ar foennoù pe miz here, miz gouere, miz de l'ar bremañ. Ha lakaet term da miz gouere. Ha bremañ bet oa miz even hein. Ha komañset bezañ zo anezhañ peogwir gaven den ebet de de bren az-du peogwir vez ket foar wech ar bloaz. Hag ar goude ma Ma basit un term ganeoc'h eo gwashoc'h c'hoazh peogwir n'eo ket te ar perc'henn ken, eñ eo perc'henn ac'hanoc'h ha va den, eñ zo an diaoul eo. Het a-giz-se ma teu perc'henn war ver kaset du d'an ifern. Ha setu mui basit an devezhioù, setu mui basit an devezhioù, tostaat a rae dit an devezhioù da vont d'an ifern. A gav den ebet da brenañ az-du, oa ket gouestlet din zivro, din zivober deus az-du, he zit oa c'hoant ebet tap fall. Komañset de vez nec'het. Komañs bras eo ne ne hein 'benn ar fin penaos Pierre-Jean a lâr dimp oh neuze ha gwelet tra 'peus d'ober emañ evel ar person kozh. Ah, n'oc'h ket c'hoant da dont da vel anezhañ giz spesial evit ya, ya, e-giz oa aet gwez. Pe oa aet gwez da lâr ar person kozh, ar peseurt stad oa lakaet gant ar c'hazh du. Oh, lavar ar person n'ouzon ket ha. Eñ te kavet ma n'ouzon ket. Ha lavar din oda, Otto person gav ket oc'h zo en do gant an lakaat. O feiz dezho la ar person n'eo ket gant ur pater noster an Ave Marie vo reket an traoù a-du. Ha pala. Amañ gwashiet an traoù. A-benn ar fin, allez, me c'hwi meus tra Otto person a oa kalz traoù se matrese-se torr-benn-se de den han maez deus ar stad quoi. Eñ a lavar din, ya, ma ma patron vo graet memes tra, met ne vin ket gant an Peogwir a rin, koñjur hon eus bezañ dija tud ha n'eus ket traoù fall war an dour, met hemañ zo gwazh bras, hemañ un diaoul. E-giz 'vo ket gouest d'ober mat ac'hann. Ma oa deut ar ger eñ lavar d'he gwaz, na, zo la, lâr n'eus din ket teuio 'benn c'hoazh pe 'benn dewarlerc'h, met dont a ray sur a-walc'h a-raok fin miz Gouere, a-raok an termen. Ah bon. Dreist-tout oa eno, oa eno daou kichen tan enne, a gleent skoilh war an nor, ha deut n'oa person 'barzh 'ba 'n ti gant daou gamarad all. An deut 'ba 'n ti n'eun gwel, oh, an daou barkez den, n'ant ket lavaret deoc'h peseurt liv war warne, met 'vije bet an dour deut maez. Ya. Ah, hen a ane, ha ben deut omp gant se daou gamarad, se evit dont benn d'ur c'hazh du ma zo moaien da zont benn d'hont. E-giz n'en a ket ba o soñj dont benn d'hont. Met ar pezh hon lec'h lar lar dec'h diouzhtu ha gwell e pa peus d'ober e mont te gousket ha nin hon c'hortoz ne. Ah ya, bon, e-giz oa net te gousket. Ha tro n'ouzout ket un eur deus ar mitin d'en gwell ar pers an ar person hag e daou gamarad d'en em visket e gwenn tout, o surplis gwenn gantañ hag o staol gwenn war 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 brec'h pep hini, a-hagn e-maez hag prenn nor hag a-maez. Benn oan bet, peogwir ar c'hazh tud, hezh tud ar gêr, a-raok e sailh dezhi, just un eur pe div a-raok e sailh dezhi hezh tud ar gêr gant e eur. Ha kreiz-tout, bremañ 'ba an o gwele, giz ma vijent bet spontet, giz lâret. N'eus ket un trouz. Peogwir memes ar gwer ar prenestr grenet gant trouz oa. Ar ren oa an tri berson oa konin va c'hazh hag an diaoul. Ar c'hazh du en diaoul, oan konin va c'hazh ha kas koñjun eo. Ha goude, dreist-tout o deus tem, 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 ha dreist-tout giz vo me me luet. Ya, oa komañs an traoù da domm giz bremañ. Ha goude dreist-tout n'an klevet giz ma vije bet un taol-buan. An taol-buan-se oa Ar c'hazh du o vont kuit ha n'eus lesket ur bramm bras ne vont kuit hezh n'en klevet. Ar bramm oa ken kreñv oa ken fall a oa flaer man ti goude an tri berson o bet chetet gante 'ba ar foz. Bremañ oant ket e-maez eus o gwele peogwir aon neun memestra n'ouzon ket peseurt mod e veze bet paseet an traoù na penaos. Ha peogwir un devezh un tamm bihan d'an klevet an alc'hwez 'ba nor an dibrenner Pe n'en gwel an tri person n'eo ket gwenn eo an du oa giz ma vijent bet ba o vo ba o ti ba mestr ar glaou. Du paotr, e-giz oa hen ar person a lâre Deut maez deus ho kouil aze da roiñ demp hon ti-jun ha hon ti-jun mat peogwir se deut omp benn da hontañ. Ah ya, deut omp benn da hontañ. Ne bet neus war rod traoù den nim fresk un tamm un dev mat un tamm a rod o skodenn vras arc'hant dezhe meus ket soñj lâr pe oa e kouezh ha na lavar dit pe o wele oa pe ar person n'oa ket gouest d'ober kalz ra et pe oa lavar te eus skodenn vras arc'hant vo ha me oa gouest d'ober lakaat voilà faire ha hol skodenn vras dezho ez oa bet tennet penaos Pierre an Amahai deus ar stad oa bet lakaet Hanter ar dervi echu va, va gontadenn, surtout pa c'her degouron de vrein du, diwall mat ar an termen.